Nisang bula binaka toda kasaramana nungu itokani ena ola mata be kimni sema tiko mai nan roni pepango lia blessed digital marketing au be torno ngonongo miu wakanu ni binaka ni bikimu ni happy new year bapakani sige mate tiko ni nungu go live ngo ena bakiko nimber dito saya binaka tamio nabakabini binaka mata bikimu ni to na nungu itokani ni excuse me, ni ba ko te ko mana ni ba ni vinaka so I have a message to mai so bikem ni comment ko mana no post na singa na no so tal na bisinga sa oti ni sa torna te ko beka na buku ni vesu ni mate to bi eu te ko mai na vida na singa sa oti ngo eu ba ni vinaka ni ko sabe vinaka ta kisar mai sa te ko tale me te ko daka sana daka la mani vale Dapat benak cunga kona kaloni seleti kona ambulai kena bulan-bulan benak sa beisere kiti kona koya na ipakam pulai sa benak kiti kena benak kalo na kad benak nikwa benak sarang apa liwi kemanito so my business colleagues, my business partners, my families, friends, and some of you the sensor tunga bininda bikilai yo already tikanya ni wala tiko mai ni banu ni benak tiko mai. God bless you. Nakabali. Nabali na binanong binabali na loma na ni bewa kani binaka. And autor tang nongo mo bikinda bakira ram sarte kani bikimni pakawam dembi bikimni na siangai sama buti ko mai na nungo di pepa. Ora dito ko so na new followers rasengai follow te ka buti ko mai na nungo di pepa ngo. And I think that's the reason why I really want to be here today. Ahora nilele busara sengi sema buti ko mai na lama ni vidanga na mata sa utingo mata ni sini sudo bakatawasi. Iya, kau bam bina kanya ni sa min dam tingnan ni pepong ko bina katanga mo pa mata la tikio wale kala kasara lia na puni mono perata te levo. Vaso so casa te levo tikong ko katagerton ko bita mane na mono Alberta, Canada. Daka tiko ikeba caregiver ko Didi ba katalting ngayon doon ng business. Didi ba kaya naman liba digital business na kanan ron ni Pepa kung nisasya mo tiko may kinanggo Leah Bless Digital Marketing kaya balik ka lakasar balit yaw and also here niya sa namin dami tiko ikiyang bona bonua ondo kasi chok nga nikina nakambaleta ng business didi ba kaya naman liba ko sangara tiko maingo atolo ba katata na yung baki business to toka que binakata mo kila binakata mo maindikeba you can send me a message anytime si comment nga mai around you vitar ni biko que na scroll tiko na nungu page na reda so na nungu post tiko kina na nungu WhatsApp contact ikaron yung message may kiabiyaw wabam na kabik kami na sando vitar tiko may kinabiyaw and buko ni business. And also, ono siya kasi masalamang pala mo binakatsar nga mo may Happy New Year nga. Yeah, I want you to see me that I'm alive and kicking. Binakabali bikim niya nando binanumti ko may. And what else? Nan ko baka sa matraktik baka somebody ko let up taltong ko na tukon. Anyway, yeah. Niko me baka ni senge moniti tiko mbogi tiko ni moniti ko sa mbogi lebe tiko ni moniti. Yeah, hasa so chini ko ita kayo nanu ko mo ko dotol mbal data ni mandra mataka se off tungango se tor tungango nanu ko lipi. Mega paniu kelani sa ni fit binakasara nga sangaleta katakatali. And yes, about the business in Mataka, second free info session. Kilabi kim ni saba muriti ko mai na kenando baka riti ko na free info session on the besiriti kan kina na be mother twice a week. And the first one for this week is coming tomorrow. Coming out to you live tomorrow. Kaya kai ko binakata mo na mayroong mga madala ni business ko. Dormene kalaw. Na kabisara nga ni Mataka. Araw tati ko na una nakalo ko bikito. Ya, nanguna may biti 1 p.m. Wednesday. 1 p.m. Wednesday.
which is 6 p.m. And vakatikainikina na go live ya. Erana vitavitikainikina na sotala no vitokani vaka business space burura tiko tangaki na uklan na mali wa iretiko. Endona vitokani marame toke vakatikitiko manislandi. And vakaitavitalitangani kina mataka sa toka saratiko na toso ni ngwani toke na lamani business community ngo. Ke bakawa iko sembera mbeka niyo kila motora ni kala wae mo mai reda na kai tiko na lamani business ngo. Au viva ungi te viko. Dorme na kala mo ronyo mai reda mai rongo tani pakamata na singa ni mataka. Ke bakai ko singa ni biawara kana singa ni mataka era mantanga ni rongo tani replay ni ngono register mai kina Kila sandara te tiko na visa ni ngauna. Kila viva tali ni konto tal nemba ki bungo. Sana viso talikin na nanda weekend tu tho kon tanga into anga nemba ki sana tinga pakatong nga na bulan da tiko kin nanda sini sudu sa ndo tale na kala tale ni bando tale mbaki ni bula weekend ya. Ndo wasia vale visi ngandi tanga ya tiko we are one step closer to our retirement. You know, na singan tara sana vengu kina mai na bono enda tu thaka tu kina. Ya ke bakai ko thaka tiko bendua. And Pinta taka tiko bindua, you know, I don't really need to stress more on that kind of takilato. Nda taka bindua ele waitu na nandambula, ele waitu na nanda tumbu daki nanda tutu, ele waitu na tosa daki ni sao. We are controlled by somebody else. So, una vive un gitiko weekend, menta teki un nambakingo, menta sabaka samataka, you know, we try to control. Kenda minda control taka na kambaliti kenda nanda tumbu na nanda tosu minda control taka. And for me biyao na nungurai na ngoni sala around ninda na torakina na you know na control na rawan ninda lewana katumburu chikunika na kanda rawata nda lewana nanda ngona is to start your own business. Minda tike bona na nanda doing business. Toka kina na business ko kitondo undo waseti kaniko kan business viva ko tena mana libo ngo ni ko ya barota kana kena buli na huli ko ya barota ka babalanye bimbinga sana ndo na qualification metu maybe kenda kana bimbi me ko kila na basa babalanye yo ngorova ni wilika iko sara ni understand that yang na kain bimbi sira ni bimbi metu biko na kila ban business si ada batali kena karanga metu biko na yalo iko rawa ni obuli iko ni soli iko bobuli. If that's you, then this is something that you can, you know, come and look into lako my raiva. And totoka ni kai totoka kinokwa kila flexibility na esutta kikenda na kena ngarabi na vikanda na mengaraba bale takenda enda lewatiko kenda lewana ngona dava mentangarabi kwa kina na buli mandanga nintanga betiko iko lewana ngona dava makabakina na mubuli na iko ngama baka iyo beiko ngona ngai okay osabi yo pulingo pulisar sangala lako okay pulisar Sakin to na tukun chuko, hey, sa teke po nabuli, sa awal na kalokong, sa teke po nabuli. Yes, sa viwa. No, nabuli sa tunga, kaya nangon nanta sa dormikin, sa tunga nabuli sa baro teke to yan. Nangon ngay ko ready kinay ko plug teke pa yan. Na sa video based to may, ya bala ka saraw, na siya ko sa chinitaraba, balam, kang mabito ko na chuko weekend ni, kaya kay ko soli, ko maronyo may buli. Then this is something that you can do. May buliza na kena bakaya ngata kena mana liba menta bakaya ngata bina tu kena nanda ya ba liba ratungo weekend kena karo sandara te tono buru nda sato so tu kena go na bebe sau na the technologies kena sala ko mengo na AI kena sandara te tungo bana nda telefon na scroll to bang na Facebook na YouTube na kena be matangali ads sala ko to. And this is, you know, it's taking over the world now. Na zaka tang karabatiko siang declara matagali zaka so na zaka sara ni replace ta kana kango
And these big companies, even the government departments, are not to cut down the number of workers arna on a system because on AI rasara ni ravaka me karabna takataka nangale bitin baka na tamataka mera control takatuna kena misini na kena kabal baliba abgadin me ni na kena bo. And if that happens, second sara to my na biyang baksawati sona sona waktu lewangaran to baka dora na sabi liptaki sambal ndare to kung tatalan bagi ko singkala ngona ta babikin to may biting ngona ta na binting ni is it this I'm not sure. Visau na liptaki visau na policy visau na kato doko visau na bagi ni baka vengo rabi visau taka rasin pekela ira na kanda tu bala ka to kenda so o kenda nga baka teki kenda menta sabuli na menta baka ro teki kenda to just in case Dabaru teki kenda to the sinkila na thapa na yadamay na bibisau na yadamay and iyo bibang kiti kenda if you siang chumba nindo atal to no karoni burubure then I think 2026 Musanta lava talent no income stream. Your second income stream. Don't rely on one source. Kako ninta barra bito nga panantuan na ibure. Kila ba bina kana nung mita kapto kana business ko. Bandin di bango nindo to be mati. Santo wasi pa waso man ko nyo tikin. I miss one day of work. I miss that one day of pay. Dalla tanto na sigda kasi baka naman sa kasi to make it or ni miss one whole week na mani bisu me na tutupat siya na ken bisaw sabi kenda santana matagal tanda ta kabe bato ko tala tanga do sigda ta kay sa tala tanga ken mission siya ano sa kapta ken business ko sabi mo kisarto biya bala ta ke makawara bito nga may nandun na nanong ko tanggwar que o rabbit chicken na takata ba ke ban yung guys yang ni takata ban ko sa kaya de ngondi bisa misali musket to na bisa bata na singa ko gono guys yang ni takata domingo may na mother to doksawati sala ko mengo ni ko sinkala ba I'm just listening to my body na ta nga o bakila ke sa feel better o sa ngai to kunanyo okay I'm coming to start tomorrow to be honest, ko endo na kausi nga pang tulindo ta kapano ngono se taka chumi kina se berniu ta kap na business ko. Okay, pala usar na nung ngono ni mo mista kanung ko taka. Ken pala usar 3 days. Kasi bakila chum na nga ni kausa na first take yung because sa kila ni sabi daw na singap sa kala tumaya sa ito nila mo binaksa mo stock kina and kasan may klau ba na nakikinanan ng kusama yung karapat to ng business ko sambutan na to na basi nga baya ako dalati to baya habis sumitikyo to na ng business so that's one good point about it Balatang na yung singi makararabit to nga kaya I'm not only relying on one source of income and in this business you can come and open many other streams of income, not only one. Then siya nga na sa amin talong gubro naman yung business iyan, naman yung business mandangan ko. Bisa ba tatalito na streams of income ito iloma. Around your may access take ko kina. Well, if you want to know about it, you'll have to take the step forward. Iko na may rongo man na web na the free info session ko kahit ko na live ko mataka kaya register min ko yung sarili sa talaga na replay ko sa ati ko nga ng biyan ko na ng email and hiyo sana anong gaya murito ko na bikala o taraw sana gaya tiyaw sa kipa ko sana gaya so man no membership fee you have it so masar no membership fee $149 na ilabo ni Amerika tulan daw chuko bakadada na labo may nonda darabakana tanga kinananda card Visa card or Mastercard ke esangani duana ngani sala ni bakrela bana nito business na M-Pesa sa Western Union siya ke darabakana tanga naman the card Visa card nga siya Mastercard wrong na card ya so iyo
navalakalaika nakambaleta na business o klano sava mazala take woty nanangai tos tali tiko yani nangai tos tali tiko na vakamadala kena vitalanoa pakangasa do vakador tiko mana vembek saoti. And for those of you who have already paid your 149 na numatiko na nomuni membership fee valued for 2 years. Oti ronembakin ke vakai ko nangai via durtal mai sana soma tali mana no 149 I hope you are you're thinking about it and sana taka ko na vika membaleta na kala tarava maroni tikibukina no mani business. And yes, another thing about this business and that it's a way for us parents that on bida to my vera na luvenda siang ni business me nga weekend going down business ya ran da pasta ka ni vera na luvenda dakela na nonta taka se mani da bana tutu enda mai tukina ke o mani minister madanga se o le prime minister se da presidente iko na sigarin suliang gori ni tutu gori wana luvenda. This business you can. Nanotiani, nanonta tiko na buruburongo. Nangailakan saan bito may verna luvenda, rangay to mana tiko saraw to may ito na talagang riburubure, rangay paista kaya nuir verna luvenda, and they continue. The clock kita sa generational wealth, Totoka kinabi kenda ni tumbo-tumbo. Tala ko may também da cava tava luveni também da cava tava io rede te klomani bisin ko so karaba ba biotini karaba ba vitavini so mandanga they're just best friends, they do it together ratege buna batana non right. So it's totally up to you how you want to do it. Iko be da cava ndua da cava te do tale io kona tukuna chika bimbi mona mai torsanga mena kala mo mai ndike mo mai kila manda na dava ya vati pilom dava mona ba dor iksa ready ko kila ko bien kata mo zakava mo mona buliza then take a step forward. Kenta na mai buliza baleta na business ngo sena ni kenta sing de kila tu mena zakava kongo bakanga nyola ko mo li zakava kai ko beli nasi ko na la ko mo li buli nasi la manda kana kurubuli kila na rama mo zakava sanga yo virte keni mo na field mo li zakava kai mate ke nga lo komike au la kuma yusinga la katonga mo ko tunga menungu kila banga stable maybe timo virte ke sara ni mo sa place sara ni okay sele maybe na mo li zakava teni ba ke gebe kerno. I have to come and study it first. I will leave the mo zakava verna patient sanga irto sele bi na volatar mo sanga li zakava na zakava mo li ngarabi. And likewise for this business. Iko mana mai bulida. Sorry na numa chico klasa sa kerker me saru tana nunda numa tiko na sambarnasan. Kana easy money, mendana numa da virtanga me bangonila mo ko ngai tumbu na pakate ki kwaya kind of miracle and within a few hours bakabita take mai no. There's no such thing as that. Sa menda sael matua sanga nindo na kai watu yana kenela kola ko sanda kere menda sa kotale visar nanda bakasa mana matangali rawi la babaya na mana liba ke bakai ko sen chiko ngai kai ndo na kasale na chiko biko sa don menda kila na kato do ko menda taka so na business ngo iko na la ko mai mana mai wuli manda mo kila na za mo zakava beran yung kay vivi bakina ng business mo kay zakava meron yung kay rawakata lang nga may kina. You learn what you have to do, then you apply it, and then sana kita wala ko may na return of investment. Yo 149 ya and dollar talibi ko so tale na matinikatum pa and dollar talibi ko ndo tan na matinikatum mo romerize kina na bika todo ko tiko mai. You have to come and learn about the products that are involved in this business. Meron yung kila iko which one best suits you. Athiko o they birongo ya nanganitia o they birongo mona invest kina. Batay ko nga na kila sang talento na kila. So ko ya binaka kino iko sarang motor manikalaw. Well, that's it from me today. More information, tap on that website. Because I did go to www.leabless.com. Mentalava anyway ko ya.
register Sara wale na dhamu patakina no mo email address warak search ko na email confirm takarangan mo registration singnan ka no so na registration go marone Sara wale ngakin na free webinar ya so Sara bawati kaya sabi na katamotor ni kala taraba so 149 sakapsar. Yeah, I'll be here as your mentor. Una kay guide tiko na vikala otale motarava. Kala motorvaka ya sato se tiko lama. That's if you want to move forward. And if you don't want to, you can take back your 149. Ano kay totoka kino kina ng business mo. Sanga ni kala sanga na chunga sa kimamin rote kiko siyang I'll be here and you'll still see me here. Kaya banggareyo may ko banggareyo nga may ki. Panandro di pe pangangon garon na sotal mga nalia sotal na account ra kritik tungur ya mga tagitin kinadango maybe they'll be using my pictures so it's important that you kala mavakava na mo bakandindike kako ninda sikaluto to barara windo ngai bosa to mai and untuk kaba lemo na kaiti ko nga kesando ay message ta kanibi ko ndo ng business ita bole mo ngiriti pa mo reda na matana yanga. Ya sako ya mebioni ko sa pano ni binakatikani sa mpangilip ni singa kango. Sa pano ni binakatikayani na wale mo na bito ko niti ko may God bless you all. Kalonga titi ko na naman ni 2026. Bobo iti ko na bula na bubale na nanrabuli na ngone bikenda na tumbu-tumbu. Klan sa baro sela ko na mata ni pakatawasi. Bikenda may nonda. Na valelinga sa na baro tika butelen na buli. Sabano ni binakatipayan na bingarabi, weekend na sa takatiko na siniburuburongo. Yeah. Blessed week. Ni kalungata. Ni mo ate, binakabaliw.